Já, það var hérna í dag voru birtar upplýsingar á rannsókn á stöðu öryrkja á húsnæðismarkaði og niðurstöðunar voru svona sorglegar. Það um helmingur öryrkja sem er með mjög íþyngjandi húsnæðiskostnað og erfitt með að ná endur saman. Og í tengslu við kynninguna á þessu þá var hún Gunnhildur Hlöðvistóttir sem að sagði sína sögu hvernig hennar staða væri. Þannig að þeir sem að áhlustu voru ekki bara að horfa á skífuritin frá fræðafólkinu heldur fengi að heyra sögu mannesku sem að lifir við þessi aðstæður og Gunnhildur félst þá að koma hingað og spjallaði okkur. Þetta velkominn. Takk fyrir. Já. Og takk fyrir að segja þína sögu í dag. Ég heyrði að fólki sem að satt hundinn og sagði frá þessari sögu, ekki hinu, ekki tölónum undir. Nei. Herðu, en verður til að segja mér svona hver þín staða, fjárhagsleg staða? Fjárhagsleg staða, hún fer versnandi eftir því sem að húsaleigan hækkar mánaðarlega. Já. Hvað og borgar í húsaleigu? Ég borgar núna tæp 299.000. 200. Má ég spyrja fyrir hvað stóra íbúð? Hún er með bílskil og geimslu rétt 90 fermetrar. Þannig þetta lítil íbúð. Þetta svona þetta ekki erbygg íbúð. Já, svona lítil meðalstór íbúð. Já. Ok, 290 í 99. Já, í húsaleigu. Já. En þú ert með tekjur? Ég með tekjur frá lífeyrissjóði sem upp á tæpa 300.000. Já. Og svo ég með frá tryggingastofnun 113 ef ég man rétt. Og svo fæ ég frá húsaleigubætur 17.000 á mánuði. Sem að lækkar og þannig að þá ertu að verja hvað stóra hluta af þínum ráðstöfunartekjum í húsaleigu? 67% rúm. Sem að hérna leigusalinn fær og þú fær eitt þriðja til að lifa. Já. Og það er lægra, ef við munar 55.000 krónum, lægra heldur en það sem að umboðsmaður skuldar að metur að sé það sem að manneskja þarf til að lifa út mánuðinu. Já, og þá bara með að við, já, eins og þeir reikna þetta út að það þýðir ekkert fyrir því að fara eitthvað út fyrir lendir ég að kaupa þér heyrnartæki eða gleraugu eða eitthvað þá. Það var alveg sprungið. Já, eins og maður sem ég var að tala við hérna, það sem að þú varst núna hérna fyrir vikunni sem sagði að ef maður þurfti að kaupa sér, það þarf að kaupa sér þurrkara. Já. Og það er bara meiri háttar sko plan hvernig það ná að kaupa sér. Þannig að það má ekki út að bregða. Það má ekki út að bregða. Já. En þú ert öryrki? Ég er öryrki, já. En þú varst á vinnumarkaði því þú nefndir hann að 300.000 krónur sem þú færið frá lífeyrissjóðum, sem þú færið miklu stærri hluta frá honum heldur tryggingastofnun. Já, já. Þannig að þú hefur verið lengi á vinnumarkaði? Já, ég ætla að segja ekki, tel ég ekki svona 45-46 ár. Já. Og síðustu 34 á sama vinnustæðnum. Já. Ég hætti þar 2019 vegna veikinda. Og er þá upplifinu þannig að þú hafi svona staðið þína plikt allanlega tíð og þetta sé svona einhver svik. Já, mér finnst það. Ég átti ekki vonað þessu. Nei. Ég bara kannski ekki sett mig bara nógu vel inn í þessi mál og sem ég held bara fæstir gera. Ekki fyrir en þú bara lendir í því að fá hérna þess að þegar ég hætti út að vinnumarkaðinu vegna veikinda og þá ertu bara í þessu stöðu sem þú áttir alls ekki vonað. Já. En hefur alltaf verið á leigumarkaði? Nei. Nei. Fyrir að maður minn og ég, við mistum eignin okkar fljótlega eftir hrun, við reyndum nú þannig aðeins að reyna að halda í það en það gekk ekki. Þannig að hún var tekin af ykkur og búðum upp. Já, það var hérna fyrir slik. Já. Og eftir það er erfitt að komast aftur inn á húsnæðismarkaðin? Já. Og líka bara kannski með að hugsa svona máli hvernig maður ætlaði ekki að hafa þetta farin á leigumarkaðin fyrst. Við leigðum að vísu af íbúðalónum sjóði sérst fyrstu árin. Já, og þá hefur kletti þegar íbúðalónum sem var með það fyrir. Já, ég er ekki viss um það. Ekki viss um það. En svo tóku þessi bara til og hækkuðu leigun og bara þannig eftir árið síðar þriðja ári held ég sem við vorum að leigja hjá þeim. Og þá fluttum við okkur aðeins um sett komum fyrsta nóvember 2017
þá fórum við þessa íbúð sem að ég í núna. Mm. Og þú finnur ekkit fyrir þessu þegar þú ert, þú ert í vinnu og maki líka. Þá ert ekki að hugsa um þetta vegna þess að þú borgar bara leigun og átt alveg afgang. Mm. En svo þú ert orðin einn. Bara, já, þá breytist þetta ansi mikið. Já, þá getur ekki deilt þessu mikla kostnaði með öðrum. Nei. Mm. Þannig að leigumarkaðurinn ekki smíðaðu fyrir einleipa. Nei, hann er það ekki. Nei. En það að vera örki og svo verður maður eftirluna manneskja, það er aðstæð sem að maður býr við þá eru heldur ekki gert ráð fyrir að maður sé á leigumarkaði. Það er eiginlega miðast við það að maður eigi íbúð. Já. Og sem eiginlega sára lítl, búna borgar lánin helst. Já, það er þannig. Já. En eins og mörg, að segja fórnálum prunnsins, þá er þú að sigla inn í eftirlunaldurinn á leigumarkaði. Mm-hmm. Og það verður bara ef að verður ekkert gert að það verður ekki sett ykkur bremsa eða bara stoppað eða gert eitthvað. Ég veit ekki, sko, ég er ekki í vestusporan. Nei. Ég er sérst með ágætis hérna, líferi, svona miða við marga, en það er bara svo stórt hlutfall sem fer af þessu. Já. Það er ekkit sko að vera í mínu sem hver einastu mánuði út að samt að vera að fá 430.000 útborga það er svolítið skrítið við, eitthvað skrítið við það. Mm. En ef þú ert í mínus mánamót, ertu þú ekki í meiri mínus næstu? Nei, ég á nú smá sparifé og ég á eitthvað af lífeyrissparnaði. Ertu nú að vera að sækja hann, þarna séreignina? Ég á svona aðeins. En séreigni var ekki ætluð í það að ég ætlaði að borga húslegu með henni. Nei, ekki áður en þú ferðu eftir henni. Nei, alls ekki. Þannig að staðaðin í dag er þannig að þú ert til að að gera stöðuna þegar þú ferðu á eftirlaun enn veri. Já, nákvæmlega. Mm. Akkur, ég býst við að þegar þú ert að segja söguna í dag að þú er alveg fundið fyrir að fólk hafi fundið þetta að vera bara óeðlegt, að svona ætti þetta ekki að vera. Já. Þetta væri óeðlegt. Já, ég held bara að fólk sko almennt gerir sér ekki grein fyrir. Ég skal alveg viðurkynna það. Ég var ekki að hugsa um það hvort að öryrkja vera að borga sko, hvernig staða þeirra var þegar ég var á vinnumarkaðum og fullfrísk ég sko bara algjörlega viðurkynna það og ég held að þetta sé bara mikið í þjóðfélaginu og stjórnmálamönnum líka hvort sem það er sveitarstjórna eða ríkistjórna Þessu sem að blindir fyrir þessu? Já, algjörlega Kannski líka því að við það er ekki mikið fjallað að mynda í fjölmönnum? Nei Það er yfirleitt bara, sko, ef að öryrkja tala eitthvað um að þeir hafið ekki gott, að þá er það bara væl. Mm. Og eins og það að vera endalust að tala um þess að 30% hækkun. Sem að var núna í sumar. Sem var núna í sumar. Ég er núna með 3.000 krónum hærra frá tryggingastofnun heldur ég fyrir á mánuði. Mm. En er húsalegan... Hvað er hún mikið herrið heldur hann í fyrra? Hún var 65% held ég af ráðstöðan tekið mér fyrra. Þannig að hún eldir það alveg, já, allt sem hún færð. Það því að verðbætundur á húsaleiguna, þær fara raðar heldur verðbætundar, þessar auka verðbætur sem komin núna í sumar, sem voru náttúrulega því að verðbólgan hafi verið svo mikil. Já, já. Þannig að raumvölega bættið það hag örki ekki neitt. Nei, ekki neitt. En af hverju heldur að samfélag okkar sé svona? Vantar umræðuna og fólk bara setja sig svolítið inn í þessi spor. Mér svona, já, eins og ég sagði hann, ég viðkenn alveg, ég var ekkit sett með inn í þessi spor þegar ég var bara frísk manneski og var að vinna en leiðu út komin í þessu stöðu, þá þarftu í raun að vera bara og ert hissa á því hvernig kerfið virkar. Mm. Eins og bara þessi húsnaði smá lofað. Þá byggja þetta margar íbúðir á næstu 3 árum. Hvað að fólk að gera sem er að bíða eftir því að komast í eitthvað húsnaði sem að er kannski, já, ég myndi alveg vera til í það að lækka 100.000 í hérna borgarleigu. Mm. En ég get ekki beðið með það í 3 ár. Mm. Þegar þú varst að nefna tölunar, þá sagður þú að væri með hérna í húsnæðisbætur 15.000 eða 17.000
Hámarsbætunar eru 54.000. Já, ég svo tekju. Akkur ertu ekki með 54 skrúnur? Ég svo tekju há. Ég fæ, Þetta er svo tekju há? Ég er svo tekju há. Já, já. Það er að vísu, ég sótti þetta sjálfsagt fyrir tveimur, þremur ári síðan. Þá sótti ég hvað heitir þetta, húsaleigubætur og sérstakar húsaleigubætur og ég fekk neitun á því. Já, reykja okkur. Já. Og akkur er ferð hún neitun? Og að fá að tekjur og ég tikka ekki inn í þessu box sem að þú þarft að tikka inn í, þú þarft að safna punktum, eða sérst vera með viss marga punkta til þess að vera metin sérst þannig að þú eigir rétt á að fá þessar sérstöku húsnæðisbætur. Hvað er punktað í hvað? Það er punktað í öryrki held með minnir þetta séu tveir punktar að vera öryrki, öryrki með eitt bad, þrýr að fjóri punktar og svona, það er bara svo vant að vera einn, sko, að vera öryrki að vera einn. Það er bara svo þú ert eiginlega alltaf einhvers þar aftast. Ertu með heimaþjónustu, nýtur ykkur annar á þjónustu, þannig að þú, hérna, auðvitað vill maður bjarga sér eins og maður getur, en kerfið eiginlega vill að þú sért frekar sko að þú þykir einhverja þjónustu af Reykjavíkurborg til þess að fá einhverja punkta sem að gilda í hérna. Þannig það er eitthvað svona mat. Já, í kringum þetta. Ég held að þetta veri bara, þú ert með svona mikið tekjum og húsnæðiskostnaður svona mikið og þess vegna ferðu þessa bætur, það er ekki þannig. Þannig þú ert að sanna þig verðug að fá bætunar. Já. En hérna má ég spyrja það einu nú býst ég við að þú þurft að velta fyrir það hvort þú ættir að segja sögu þína. Já, mjög mikið. Og þú verður með kvíða fyrir því. Já. Ef þú ert búin að því, hvað líður þér að kannski of skammt líður? Já, en samt ég fegin, mér fannst ég fá þannig viðbrögð. Já, þú fannst þú verið að gera rétt. Já, ég fannst ég verið að gera rétt. Ég var svolítið hrætt við þetta fyrst vegna þess að ég er ekki sko tekið lægsti öryrkin. Nei. Og mér fannst það kannski að tekjuna mín myndi kannski ekki að það myndi svona, já, hvað er hún að kvarta með þetta mikið í tekjur. En ég held að það var ekki gert það. Ég er náttúrulega ekki bara að tala fyrir mig, ég er að tala fyrir alla aðra sem er í aðstöðu. Og það náttúrulega er algjörlega geggjað ef að einhver sem á einhverja íbúð geti tekið sko 2/3 af tekjanæðinu fyrir það eitt að eiga íbúðuna. Og við reknum með því, myndi ég halda, að það er mjög erfitt að finna út úr því að leigan sem þú borgar 295 Nei, 299. Já, 299, já, alveg 300 skrúnir. Nei, 289. 289, já, ok. 290, bara segjum það sérka, að það er eiginlega ómögulegt að trúa því að það sé ekki töluvert umfram þann kostnað sem að húseigandinn hefur. Já. Hefur þú sótt mjög félagsbústu? Ég tek ekki boxin. Þannig að þú færð ekki, þrátt fyrir að sko húsarlegan á almennum markaði sé að ganga frá bara kaupmænti þínum. Já, já. Og möguleikum þínum á að lifa bara sæmilugum. Já, já. Ekki? Að þú færði ekki að segja um? Ég hef vísa ekki prófað það, en ég veit að ég tek ekki bóksinn. Þannig að ég hef ekki reynda. Bara ég er að býða til að hérna, Brynja opni fyrir umsóknir. Brynja, Það vonti þess. Þeir lokuðu nú fyrir nokkrum árum og svo að bílið þið væri 10 ár. Já, nei. Þeir opnaði eitthvað tíman og hérna, þá sæki ég þar. Já. En það er samt og, jú, það er hagstæðar í leiga. Ekki en, svo mikið, en að, það er miklu minni munur núna en áður var, það var meiri munur á því að komast að hjá félagsbústuðum. Mm-hmm. Það hefur svona þokast nær svo kallari markaslegu. Já. Og líka hjá Brynju. Og hvers vegna, hérna, það er bara, en það er samt, það myndi muna heil miklu. Já. Það eru margir sem segja það, að það hefur bara breytt öllu að þeir eru komist í öruthúsnæði. Já, já. Og það er líka, jú, ég gæti alveg farið í blöðin og reynt að finna ykkur ódýrari íbúð, ég gæti alveg gert það. En minn sjúknum er bara þannig að ég lappa ekki upp stiga. Ég get ekki farið út og að skafa bíli minn eða moka á hann snjó. Þannig ég þarf að vera með lyftu og ég þarf að vera með bílskili.
og fara kannski í einhverja tveggja herbyggja kjallara hólu eitthvað sem myndi vera leita á 180-200.000 það bara ekki gott fyrir heilsuna mína heldur og kannski óöruglega þannig ég þó í öruglu leigu og af leigufélagi og hérna er með bílskili, er með lyftu þarf ekki að standa í einhverjum þrifum og sameign og þannig, þannig að hérna, ég rosalega ána með húsnæðið. Ertu búin að búa víða eftir að þú mistir íbúðuna? Nei, bara eiginlega bara þarna. Bara smá millibil þá hérna var ég annars þar, fór til Vestmanneyja í nokkra mánuði og hérna og komur svo og vorum þá búin að fá útlutað þessu húsnæði. Já, þannig að þinn megin vandi í lífinu er eiginlega húsalegan. Já. Auðvitað langar mann að gera eitthvað, ég menn það. Jú, ég ger alveg ýmislegt, ég er ekki að kvarta þannilega, ég er alveg fyrir mat og svona það er ekki það sem ég segi. Þetta er bara svo óréttlátt, það vera búin að vera vinnumarkaðanum næstum því hálfa öld, borga í lífeyrissjóð, borga, skatta og allt þetta. Og maður er bara eins og eitthvað úrhögg. Og það er bara, já, ég veit það ekki. Já, mér finnst það. Þetta kemur mér rosalega óvart. Þetta skulle og meinar að upplifur eins og sé svona bara afskrifu og það hef engin áhuga á því að heyra. Já. Þú nefndir aðan stjórnmálamenn bæði sveita og þingi. Já, ég var nú bara að hlusta og við talveg að hérna, borgarstjórnum daginn og hérna, heyrði eitthvað svona örlítið af því þannig ég spilaði það aftur í gæ og þá er komin bara þessi tótt nýjan eins og alltaf. Það er sko ekkit víst að vera hægt að byggja þessar íbúðir og bankarnir halda sér höndum og svona og það er bara sko, það verðist ekki vera hægt að standa við neitt sem er verið að segja og það er sett í nefndir og nefndir og nefndir en þetta fólk getur ekkit beðið í 3 til 10 ár. Þið finnst að stjórnmálafólki gerir sig ekki reyn fyrir það er fólk hann á bakvið sem að er. Já, ég held að það sé eiginlega. Og hvað þetta er raunverulega mikilvægt mál. Já. Fyrir marga. Ég hrættum það að það myndi nú eitthvað segja við því ef hann væri með 1 000 000 í útborga launa mánuði að hann þyrfti að borga 670 í húsnæðiskostnað, 670.000, þá myndi kannski eitthvað heyrast í einhverjum. Hérðu Gunnhildur, takk fyrir að koma hingað og segja þína sögu. Takk fyrir að bjóða mér. Takk fyrir kjarkin sem þú sýnir. Og vonandi koma bara sem flestir á eftir Gunnhildi og segja sína sögu því eins og hún sagði að þá er hluta vandamálinu er að vandamálið er falið. Það hérna er ekki nógu mikið rætt og ekki nógu mikið fjallað. Við skulum reyna að laga það.